أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам Далла бу-кх, Ӏаламаш кхолла а кхоьллина, кхобуш, кхиош волчу хастам Далла бу-кх. والصلاة, вазварца хила болу къинхетам, والسلام, дуьненахь, къематдийнахь сингаттамаш ларвар, على سيدنا, вай эла хила волчу محمد, Мухьаммадан хийла, المبعوث, ша вахийтина хила волу, رحمة, къинхетам беш, للعالمين, Ӏаламах. اعلم, хьуна хаийла, أن الله, баккъалла а Дела, تبارك اسمه, беркате хили цуьнан цӀе, اصطفى, оцу Дала хаьржина хилар хоийла хьуна, من العباد, шен лайшах, أنبياء, пайхамарш а, وأولياء, эвлаяаш а. وفضل بعض النبيين على بعض, цхьаболу пайхамарш вукхарна тӀехь базбина Дала, فمنهم, царех бу-кх, من فضله بالخلة, доттагӀаллица Дала вазвинарг ву-кх царех, وآخر بالكلام, къамел дарца Дала вазвинарг ву-кх, وآخر بالثناء, хаза лерам байтарца вазвинарг ву-кх, وهو Забур ду иза, وآخر بإحياء الموتى, белларш денбарца Дала вазвинарг ву-кх, وآخر بالعصمة من الذنوب وحياة القلب, къиношха Дала ларварца а, дог даимана дийна латтийтарца Дала вазвинарг ву-кх. Иза вай пайхамар ву-кх, عليه الصلاة والسلام. وخص محمدا, Мухьаммад къаствира Дала, صلى الله عليه وسلم, بما لم يؤت أحدا من العالمين, Ӏаламех цхьаннена а ша ца делла долуш долчу хӀуманца вазвира-кх Дала иза. Иштта элча, عليه الصلاة والسلام, дуьнен чу ваьккхира Дала, элчанийн эла а вина, пайхамаршна мугӀар тухуш а вина, Ӏаламах къинхетам беш вина. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, пайхамаршна мугӀар тухуш веана аьлла-кх тӀаккха. ХӀун ду техьа иза? Пайхамаршна мугӀар тухуш веана бохуш дерг хӀун ду техьа? Тирмизи бохуш волчу, воккха мухьаддис хилла и Тирмизи. Оцу Тирмизис дуьйцу, элчан, عليه الصلاة والسلام, цунна уллехь хилла долуш долчу кхозлагӀа бӀешар чохь хилла иза. Оцо дуьйцу-кх: وكان الله ولا شيء، فجرى الذكر، وظهر العلم، وجرت المشيئة. Эггара хьалха дуьнен чохь хьахор лелира, хаар гучуделира, Далла лаар лелира. فأول ما بدأ, эггара хьалха долайнарг хӀун дара техьа аьлча, بدأ ذكره, Делан элча, عليه الصلاة والسلام, и хьахор доладелира-кх эггара хьалха. ثم ظهر علمه, тӀаккха хаарехь и элча хаар гучуделира-кх. ثم في المشيئة مشيئته, цул тӀаьхьа эггара хьалха Далла и элча и дуьнен чу ваккха лиира-кх Далла. И кхолла лиира-кх Далла. Дала шен пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу массочу халкъ Ӏаламех хьахаржа а хаьржина, оцу 124 эзар пайхамаршна юкъахь хьахаржа а хаьржина, цунна кара дӀалур йолуш йолу шапаӀат неӀ ю-кх иза. Цо хьайиллинчул тӀаьхьа бен цхьа а пайхамар, цхьа а эвлаяъ шапаӀат дийр долуш вац. Дала цуьнга и хьаеллуьйтур ю, и хьаеллийтинчул тӀаьхьа массо а пайхамарш, массо а малайкаш, массо а эвлаяаш, массо а шайн диканаш тоьлла хила болуш болу, ийман диллина болуш болу нах Дала шайна пурба деллачул шапаӀаташ хир бу аьлла-кх цу дийнахь. وإذا برز الديان في جلاله وعظمته, веза хила волуш волу Дела шен сийлаллехь, шен вазаллехь, оцу къематдийнахь Дала гуча а ваьлла, ара долчу дийнахь. فإذا برز الديان في جلاله وعظمته في ذلك الموقف. Веза хила волуш волу Дела шен сийлаллехь, шен вазаллехь гучуваьллачу хенахь, وقال, цо ала а аьлча, вайга куц хӀоттур долуш белхаш дац уьш: يا عبيدي, хӀай шен лайш, إنما خلقتكم, шу кхоьллинера ша, للعبودة, шена Ӏибадатан дуьхьа кхоьллинера ша шу. فهاتوا العبودة, хьадала хӀинца шайша дина долу Ӏибадат аьлла, Дала аьлча, فلم يبق لأحد حس ولا حركة, цхьа а хӀума хаалуш хир ма дац, меттах хьовш хир ма дац. من هول ذلك المقام, оцу меттига боккха болх, цуьнан халонех боккха болх хиларха, меттах хьовш цхьа хӀума хир ма дац, إلا محمدا, Мухьаммад воцург, عليه الصلاة والسلام. فبذلك القدم الصدق, и бакъ хила йолуш йолу, Дала шена кхаъ баьккхина йолуш йолу и меттиг бахьана долуш, يتقدم إلى جميع صفوف الأنبياء والمرسلين, оцу массо а пайхамарийн а, элчанийн магӀаршна хьалха тасалур ву-кх тӀаккха элча, عليه الصلاة والسلام, ша дина долуш долу Ӏибадат эцна. فيقبله الله منه. Дала къобалдина хьаоьцур ду цуьнгара иза. ويبعثه إلى المقام المحمود عند الكرسي, курсан гергахь йолуш йолу, хестаме йолуш йолу оцу метте вохуьйтур ву и Дала. فيكشف الغطاء عن ذلك الختم. Дала цунна таӀийна долуш долу мухӀар тӀера пардо дӀаоьцур ду-кх цу дийнахь Дала. فيحيطه النور, нуро го бийр бу цунна, وشعاع ذلك الختم يبين عليه, оцу мухӀар тӀера хьалагӀаьттина долуш долу нур, и серло цунна тӀехула хьийзаш хир ю-кх. وينبع من قلبه على لسانه من الثناء ما لم يسمع به أحد من خلقه. Цуьнан даг тӀера цуьнан матте бух буьйлуш хир бу-кх хастамаш, цхьана халкъ Ӏаламан ца хезна хилла болуш болу хастамаш, лерамаш бух буьйлуш хир бу-кх цуьнан даг тӀера цуьнан матте. حتى يعلم الأنبياء كلهم, массо а пайхамаршна хаалц, أن محمدا, Мухьаммад хиларца, صلى الله عليه وسلم, كان أعلمهم بالله عز وجل, Дела цунна шайна чул а дика вевзаш хилла. فهو أول خطيب, эггара хьалха Делаца къамеле варг волуш верг ву иза. وأول شفيع, эггара хьалха шапаӀат дийр долуш верг ву иза. فصار محمد صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хили-кх тӀаккха شفيعا, шапаӀат дийр долуш, للأنبياء, пайхамаршна а, والأولياء, эвлаяашна а, ومن دونهم, царел лахара болчарна а. Иштта оцу 124 эзар шайх эвлаяана берчахь а вина, оцу 124 эзар шайх эвлаяана мухӀар тухуш вайтина цхьа Делан вели ву-кх Дала. Ӏалиюл Хавас бохуш хилла цхьа Делан гергара стаг. Дала ладуни Ӏилма делла стаг хилла иза, яздина а воцуш, ешна а воцуш, Дала Ӏилма кийра доьттина стаг хилла иза. Ӏабдул-ВаххӀабу ШаӀранис дуьйцу, ша хаьттира цуьнга, цхьа эвлаяийн силсила хаьттира ша цуьнга, Юсуфул Ӏажми а волуш, Ахьмаду Захид а волуш. Уьш буй техь, окху силсила юкъахь буй техь, эвлаяийн берчахь волуш, вуьйцуш волуш волу и Делан вели хӀокхарна юкъахь вуй техь, аьлла хаьттира ша, и Делан къутба хӀокхарна юкъахь вуй техь аьлла хаьттира ша. Ахь шена багарбина хилла болчу оцу эвлаяашна юкъахь вац хьуна иза, элира оцу Ӏабдул-ВаххӀабу ШаӀранис. Ахь шена багарбина болу и Делан эвлаяаш, оцу Делан къутбан, и ахь шоьга хоьттуш волу и Делан вели, оцу Делан къутбана гӀоьнчий хилла лаьтташ бу хьуна и Делан гергара нах, берриш а. Ӏабдул-Къедир Гиланис элира олий дуьйцу цо тӀаккха: Дала 16 Ӏалам кхоьллира дуьненна а, эхартана а го беш. Оцу 16 Ӏаламан тӀехӀоттавира Дала и 124 эзар шайх эвлаяан коьртехь вайтина хилла волуш волу и Делан къутб, и Делан вели. Оцу чохь лелаш долу хӀума цунна керделира Дала, цунна гӀоьнчий хилла болчу оцу Делан гергарчу нахана керделира Дала. فقال رضي الله عنه, элира цо, اسمع, ахь ладогӀахьа, элира цо. Ӏабдул-Къедир Гиланис дина-кх и къамел. إذا أراد الله تعالى بإنزال بلاء أو أمر شديد, Далла лаьттан букъа тӀе цхьа боккха бала боссо дагадеъча, цхьа боккха болх боссо дагадеъча, تلقى ذلك القطب رضي الله عنه بالقبول والخوف. Делах кхерарца, и бала шена тӀеэцарца, оцу балина дуьхьал воьду-кх и ахь шега хоьттуш волу и Делан вели. ТӀаккха олу цо оцу Ӏалиюл Хавасо: فلو لم يحمل القطب وجماعته البلاء عن العالم, и ахь шега хоьттуш волуш волчу оцу Делан велис, цунна тобано а, Ӏаламан тӀера бала дӀаоьцуш ца хиллехьара, لتلاشى العالم في لمحة, Ӏалам боьхна дӀагӀур ма бара хьуна бӀаьрг нахара тухучу барамехь. قال الله تعالى, лекха волчу Дала ала ма аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Дала цхьаболчу нахаца вуьш бух боьттуш ца хиллехьара, латтанаш доьхна дӀагӀур ма дара, баккъала а АллахӀ йоккхачу комаьршонан да ву-кх Ӏаламан тӀехь аьлла. Ай, цуьнан маьӀне: جعل لنا من يحمل عنا ما لا طاقة لنا به. Дала вайна, вай ницкъ ца кхочуш, вайна тӀе богӀуш болу бала вайна тӀера дӀаоьцуш волуш волу Делан вели велла ца хиллехьара, Ӏалам боьхна дӀагӀур ма бара бӀаьрг нахара тухучу барамехь, боху маьӀна ду цуьнан. Ахь шега хоьттуш волуш волу и Делан вели, Дала Къуръан чохь шега ишар динарг ву хьуна иза: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات والأرض إلا من شاء الله. Зурман чу хӀуп аьлла, Дала къематде хӀотточу хенахь, стигланашкахь, латтанашкахь долуш долу хӀума ша дерриг а лийр ма ду хьуна, إلا من, и воцург, شاء الله, Далла лиънарг воцург аьлла, и Далла лиънарг воцург аьлла, Дала шега ишар динарг, и ахь шега хоьттуш волу и Делан вели ву хьуна иза, элира цо. Ахь шега хоьттуш волу и Делан вели, Дала Къуръан чохь шега ишар динарг ву хьуна иза, Дала сигаларнаш кхоьллина-кх, بغير عمد ترونها, шуна хьан гуш гӀортол йоцуш, и шуна хьан ца гуш йолуш йолу гӀортол, и Делан вели ву хьуна иза, элира цо. И ахь шена багарбина хилла болуш болчу эвлаяашна юкъахь и хилча-м, и вайна мила ву хуур ма дацара, кӀезиг йолчу тобанна бен Дала мила ву хаийтина ма вац хьуна, и ахь шега хоьттуш волу и Делан вели, элира оцу Ӏалиюл Хаввасо. إذا برز الأولياء يوم القيامة, къематдийнахь и Делан гергара нах гучубевлчи, وجد الوفاء عند هذا الذي ختم الولاية تماما, кхоччуш и Делан вели хилар, бакъ хилар чӀагӀо кхочуш яра, оцу Делан велин гергахь карор ду-кх царна. وكان شفيعهم يوم القيامة, къематдийнахь царна а гӀо дийр долуш хир ву-кх иза. فهو سيدهم, церан баьрчче ву-кх иза, церан эла ву-кх иза. ساد الأولياء, оцу эвлаяашна баьрччехь хир ву иза, كما ساد محمد صلى الله عليه وسلم الأنبياء, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаршна баьрччехь хиларх терра. فينسب له مقام الشفاعة, шафаӀат макъам чу хӀоттор ву иза. ويثني على الله تعالى ثناء ويحمده بمحامد. Оцу Далла тӀехь хаза хилла болу лерамаш бийр бу цо, оцу Далла хаза хилла болу хастамаш бийр бу цо. يقر الأولياء, оцу Делан эвлаяаша мукӀарло дийр ду-кх, بفضله عليهم, и Делан вели шайна тӀехь веза хиларца, في العلم بالله تعالى, Дела цунна шайна чолла а дикох вевзаш хиларца мукӀарло дийр ду-кх цара. فهو, и Делан вели, في كل مكان أول الأولياء, оцу Делан гергарчу нахех эггара хьалхарниг хир ву иза, كما كان محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أول الأنبياء, пайхамаршнах хьалхарниг элча ма-хиллара, оцу Делан гергарчу нахана массарна а хьалха хир ву-кх иза. فهو من محمد صلى الله تعالى عليه وسلم عند الأذن, оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, лерган уллехь хир ву-кх иза, والأولياء, кхидӀа болу Делан гергара нах, عند القفا, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь хир ву иза, кхидӀа болу Делан гергара нах цунна букъ тӀехь, элчанна букъ тӀехь хир бу-кх уьш. فهذا, хӀара, عبد, лай ву-кх, مقامه, шен меттиг, بين يديه في ملك الملك, оцу Делан паччахьалла, цуьнан мулкехь шен меттиг йолуш, ونجواه هناك في المجلس الأعظم, тӀех йоккха йолчу мажлисехь шен къамел долуш. والأولياء من خلفه, и Делан гергара нах цунна тӀехьа хир бу, ومنازل الأنبياء بين يديه, пайхамарийн даржанаш цунна хьалха хир ду. ТӀаккха и Делан гергара нах, церан Делах кхерар муха ду техьа аьлча, لو قسم خوفهم على أهل الأرض, церан Делах кхерар латта букъа тӀехь болуш охӀлунна дӀадекъча, لوسعهم, царна шорто йийр ма яра. وذلك أن خوف المنفرد, оцу Делан вели, и хатамул вели хила волуш волчу оцу Делан вели Делах кхерар, لا يوصف, цунна куц хӀоттор ма дацара. فكل شعرة منه بحيالها قد أخذتها هيبة الله عز وجل. Оцу Делан вели дегӀа тӀехь болуш болчу хӀора чо цӀарах Делан возалло, Делан воккхалло хьалаьцна бу-кх иза. وكل عرق منه قد امتلأ من عظمة الله سبحانه, цуьнан дегӀа чохь болчу хӀора пхончухула Делан возалла, Делан сийлалла, камаьршаллех дӀабуьзна бу-кх цуьнан пхенаш. وانفرد صدره وقلبه لوحدانيته, цуьнан накха, цуьнан дог оцу Делан цхьаъ хиларна цхьалха даьлла ду-кх. Иштта ву-кх и Делан вели. МугӀар тухуш веана волуш волу и Делан вели. Дала вайх бина къинхетам бу иза. Дала кхана къематдийнахь шафаӀат макъам чу а хӀоттийна, Ӏаламехь къинхетам, шен бӀаьӀ къинхетам бажор болуш ву-кх Дела. Делан къинхетам боккха бу, Делан сийлалла йоккха ю. Цу дийнахь Дала шен бӀаьӀий къинхетам бусалба нахана бийр болуш ву аьлла-кх ша. Цу дийнахь Дала бӀаьӀий къинхетам бусалба нахана бийр болуш ву боху ша. Дала оцу бӀаьӀий къинхетам кӀел нислойла вай. والحمد لله رب العالمين. صلى عليك الله.